Hello, good morning, family members. Apna sob ke aru moikhan la channel te welcome kuri ase. Etu laga video tu hoile Christian khan karne aru specially moikhan Naga manu khan karne bishi important ase. Etu karne sob manu ke share kuri dibole mon ase. Kile mane, etia dunia khotom hobole time tu punji ase na ki hoina moikhan janibo pari ase. Kile mane, Ishwar pra Bible te likha laga tai ahibole time puncha time te, tai laga naam te pra moi Jisu ase koina ahibo kola tu etia bishi ala tu dikhi ase. Dunia te 10 jon pra bishi manu pra tai Jisu ase koina claim kuri ase. Hoile bi etia apna last time janishe ki ekta Chinese maiki pra etu tai Jisu ase, Jisu tu already dunia te ahi jaise koina church laga naam tu hoile Church of Almighty God koina. Hoile bi yate chakali Russia te ekjon manu thurishe, yate manu khan confuse kai ase apni khan. Aru kunba manu moikhan la family members khan bi confuse kai na moi logote comment section te likhi ase ki utu tu maiki nahoi, etu mota thakishe koina moi ke hudi ase. Hoile bi etu nahoi. Moi apni ke clarify kuri ase. Utu maiki tu Chinese laga maiki tu hoile Yang Xiangbin ase tai la naam tu. Aru tai tu maiki ase. Aru church laga naam tu hoile Church of Almighty God ase. Etu misha mishi laga Jisu ase koina, Jisu tu Chinese laga maiki hoina ahishe koa tu, utu alag kotha ase. Etu NBCC pra bi against kura tu, tai te apna najabole moi koi dishe. I believe manu bishi moi logote message ahishe ki moi bi tate thakishe, etia tu najabo, etia tu olai jaise koina. Bishi bhal ase, aru continue eneka hi kuri jabi, aru najana manu khan ke, sob manu ke eneka punjai dibi, etu khan misha mishi laga Jisu naam te loi kena bera khan tu. Hoile bi chakali Russia khan pra thuria tu hoile, tai tu mota manu ase, aru tai laga original naam tu hoile Sergei Durov koina ase. Tai tu 59 years old ase, tai bura manu ase. Aru etu manu tu hoile poila traffic police officer thakishe koa ase. Aru tai laga job tu hoile, tai laga nokri tu 1989 te loss hoishe koa ase. Aru tai 1991 te ekta movement founded kurishe. Aru ajikali The Church of the Last Testament koina jane ase. Aru moi koa nishina Chinese la tu hoile The Church of Almighty God ase. Aru etu mota la chakali Russia khan pra thuria laga mota laga church laga naam tu The Church of the Last Testament ase koa tu etu bi moi apni ke janai di ase. Aru etu mota tu hoile Siberian Jesus koina bi koi thakishe. Aru tai tu Siberia te pra tai olaishe etu laga main root tu, aru tai Siberia te thakishe koa tu etu moi apni ke janai di ase. Aru etu manu tu hoile sabole bi Jesus nishina mili ase. Moikhan exactly Jesus tu moikhan laga suku pra dikha nai. Hoile bi Bible te koa laga aru film ase Jesus laga movie te sa tu utu nishina bishi mili ase sabole bi. Yate moi apni ke video dikhai ase, apni khan bi sai lobi. Etu piche te moikhan detail pra discuss kuribo. Sergei Torop, or as his followers know him, Vissarion, a former traffic cop claiming to be the second coming of Jesus Christ, the same man accused of allowing psychological and physical violence against his followers, child and human rights abuses. Since 1991, he's led a fanatical cult called the Church of the Last Testament in Siberia's Krasnoyarsk region. But a recent police raid against him and his followers landed him in handcuffs. По версии следствия, в целях извлечения дохода от религиозной деятельности они привлекали денежные средства граждан. Также соучастники долгое время применяли к ним психологическое насилие, в результате которого некоторым последователям религиозной организации причинен тяжкий вред здоровью. To apni khan video te dikhishe ki tai tu hoile sabole Jisu nishina dikhi ase, aru tai laga beard khan aru tai laga chuli khan bi lamba ase, aru tai tu hoile chakali police pra thurishe. Aru tai tu kile thurishe koile, tai tu tai la followers, tai ke khita manu khan logote pra poisa la kotha koina poisa khan attract kuri loina ase tai. Aru tai pra etu psychological abuse kurina ase ki manu khan ke kotha ki koina dimag biya kuri dishe, aru manu bishi bemar hoishe aru dukh paishe koina yate koi ase. Etu pra Russian laga government pra special operation dhalishe aru tai ke thuri la tu dikhibo parishe. Moi koa nishina apni khan confuse nakabi. Utu Chinese maiki tu etu alag ase, aru tai laga naam tu hoile Yang Xiangbin ase, aru tai laga church laga naam tu The Church of Almighty God ase. Aru etu manu chakali bura etu Russian government pra thuria tu tai laga church laga naam tu The Church of the Last Testament. Apni khan bhal pabo, kunba online te bi apni khan logote ahibo pare. Etu karne etia tak tai laga followers bahar te bishi nai, hoile bi bahar te bi etia tai ahi ase. Hoile bi etia tu tai thuria laga tu moikhan hunibo parishe. Etu karne yate moi apni ke ekta kobole mon ase. Ishwar para moikhan ke kola tu sob etia happen kuri ase ki tai ahibole pale Ishwar laga naam te para bishi ahibo, moi Jisu ase koina bishi ahibo, sob ahi ase. Etia dunia te 10 jon para bishi, bishi manu para claim kuri ase, hoile bi bishi ekta tai khan la followers bi thakia laga tu 10 jon para bishi manu ase, moi Jisu ase koina claim kura tu. Etu sob moi apni khan ke ani kena explain kuri dibole koshish kuribo. Hoile bi moi koa nishina Chinese la utu maiki bi eneka he ase, etia bi kam chuli ase, etu karne bishi hushiar thakibi, aro sob manu ke etu khobor tu punchai dibi. Aro etu mota tu hoile alag manu ase, etu bi Jesus ase koina koa laga ase, aro tai tu Russian laga government para thurishe koa tu, etu bi moi apni ke janai di ase. I believe moikhan etu la video te para learn kuribole parishe, aro moikhan Ishwar para moikhan ke koina rakhe tu time tu hoile osor ahi ase koa tu moikhan reminded kuribole parishe, flashback kuribole parishe koa tu moi believe kuri ase. Sob manu ke share kuri dibi, aro online te para alag alag Ishwar laga naam, church laga naam loi kena apni ke fellowship kuribole aha time te morom para eman te involve na kuribo. Aro kunba enika apni ke ahi ase koile moi logote Instagram, Facebook te punchaile bishi bhal hobo koa tu apni ke bi janai di ase. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Apni sob manu aji nijor nijor kam te kute jabole ase, bishi hushiar kuribi aro take care kuribi koa tu apni laga din bishi bhal para spend kuribole moi la best wish apni ke rakhi di ase.